haduk pragol penlim ke Barcelona ya ke Newcastle. Kapten sofa pik parlok ke bajusau tanat ban page ya ke video hakane ke channel. Haka jingle kai ra of 16 kata ke Barcelona perca ke Newcastle penlim ke Barcelona ya ke Newcastle dapra lalai. Perkane ke jingle kai haka kala step kalong ke basong shit bha da ke ba baro artli kitim kilala ban tap haduk san gol tang haka kala step. Para sedang kene ke jingle kai tang hakamin ke bandru Rafinha ula ban penki ya kejar panlam kemar ke Barcelona tashi lanot. Henry tang hatin kato ke nepor kata hakamin ke bakatsan u Anthony Alenga ula ban penki ya kejar ban pen ya khat dawei lawei. Henry tang hatin kato ke nepor biang ke Barcelona kala ban penki beng ya kejar leng mau Max Bernal hakamin ke bakat pra. Patang hadin kato ke nepor ke Newcastle kala on pen ya khaj biang ya kini ke argol leng bau Anthony Alenga hakamin ke ba ar pra. Henry haswawan bai artar ke kelas step kata akan ke basau pesan plus nyau ke Barcelona kala yo ke penalti pat kumtar la syudo Lamine Yamal pen kala ke jingle kai dalai laar pat habawan peteng ke kalamit ke Barcelona kala la benile kai bah da ke bah akan ke pesan puai kala pen ki biang ke jar leng ba Fermin Lopez pen kala ke jingle kai tasau laar patang hadin kato ke nepor Robert Lewandowski ula pen ki biang ke jar kata akan ke pesan punreu pat hakaminit ke bandreu puai Mat hakamin ke banyau puar Rafinha ula ban penki biang ya kejar pan penkut ya ke jingle kai dan nyau laar mat haka agregat ke Barcelona kala ban penlim ke Newcastle dapra lalai mat kane ke jingle kai kalong ke itanat bha namar baro artele kitim kiele kai stad bha bat Henry ke Barcelona kala la ban nile kai kambha da ke ba kala la ban tela kambha ke bol da ke ba kayo 20% ke position Henry ke Newcastle pat kayo tang live persen bat ke Barcelona kayo hadu kat prateli ki total shot bat kat lai teli ki shot on target Henry ke Newcastle pat kayo tang prateli ki total shot bat san teli ki shot on target kumta leng bakane ke jingjob ke Barcelona kala qualify ha ke quarter final